Yaşayannar bildirerlär umudu, ani devletin ekonomikası hem soţial sferası ilk erdä lääzım olsunnar hükümetä deyni. İnsan sayêr, ani kazanç parası hem pensiya parası lääzım büüsünnär. Bekleerim, olsun bizdä raatlık, olsun bizdä insanda iş, olsun, kalksın bizdä ekonomika. Zerä bitki vakıtlar, 30 yıldan taa ziyadä bizä hepsi adêrlar, yıldan yıla, seçimnerdän seçimnerä kadar, ani olacek islää yaşamak, пока olmêêr. Göreriz, ani pek yaşamak iilenärmeer bizim insannara, onun için sanêrım, ani bunnar için kim geldilär, bekim yapaceklar taa ii olsun insana. Ждём, ждём, конечно, каких-то улучшений, но Belli ki, en ii yaşamaya umutlanêrız, ama pek inanılmaz iş. И ждём, что будут перемены. Считаю, что должно быть к лучшему. К лучшему всё. Yaşamayı ii hala getirsinnär, insan için düşünsünnär, gaza, şafka paayı indirsinnär, bekleeriz. Пенсия какая там, что 3000. Когда хватало, что сейчас хватило. Нет, я уже 10 лет на пенсии. Ну, выживаем, как говорят. Очень тяжёлое время. Сейчас вот приближается зимний сезон, отопительный сезон. Чтоб как можно хоть какие-то Yardımnasınnar yaşayannarı, çünkü zor vakıtları yaşêêrız. Gireriz suuk zamana, kotelu korkarsın koşmaa, çünkü bilmeersin, ne ayın bitkisindä gelecek. Чтоб люди могли, сейчас такая непонятная ещё, какие цены на газ. Даже боится дотронуться до этого котёл отключить, потому что не знаешь, что придёт в конце платить. Экономическое развитие, в первую очередь. Потому что прошлое было... Bekleeriz, ani devletin ekonomikası kalkınacek. Şindi umutlanêrız, ani taa ii yaşayacez. Несколько быстрее развиваться экономика, и будем жить лучше. Что другого так. И мира, конечно. Seçili premyer-ministr Aleksandru Munteanu oktâbrinin 28-indä, salı günü, kendi komandasını teklif etti hem Evropa Birlii usluluk ilerlemäk programasını açıkladı. Programaylan hükümetä gideriz, ki deputatların votumunu kazanmaa. Önemli davamız ekonomikayı devlettä kaldırmaa hem komandaya girän deputatlarlan Moldova devletini yakınnarda Evropa Birliinä getirmää, yazdı Aleksandr Munteanu Feysbukta. Aleksandru Munteanu kandidaturasını ministerlik kabinetlerini öndercilik etmää deyni PAS frakţiyası teklif etti. Prezident Maya Sandu imzaladı kararı onu premyer-ministr koymaa, hükümetin viţe-spikeri dä olacek İgor Grosu. Öndercilär emini vereceklär oktâbrinin 31-indä. Svetlana Dimitroglu, Grigoriy Stavilov, İrina Rezuneţ, GRT Haberlär.